Tableau par Clarissandre. Un songe dans l'air du soir qui tressaille, une voix douce et tendre, l'illusion d'un rêve brisé, conscience du cauchemar réalité, reflet de la lune blafarde sur le frémissement des eaux, grillon de nuit, timidité des êtres et des éléments, attente dans un souffle tiède, la voix ou l'air. Et tout à coup, le cri déchirant d'une âme en peine, un cri d'être torturé, cri du cœur, cri des chairs, cri douleur, cri passion, cri désespoir, désespéré. La nuit, rideau du jour, tombe sans fracas, à peine troublé par ce douloureux chant, lugubre et ensorcelant. La voix douce et tendre de l'air apaise. Conscience du rêve brisé, conscience du cauchemar, illusion évaporée, anéantie. Rien pourtant n'arrête la ronde incessante et folle des musiciens de la nuit, du relent âcre et fort de mousse décomposée et de fougères humides, mêlées aux délicats effluves de chèvrefeuilles sauvages. Musique, odeur et parfum célèbrent leur hymne à la nature, enivrant l'air des secrets du printemps se muant déjà en été. Absent et affolé, deux yeux fixent l'océan. Regard indéfinissable, où se perd toute la douleur du monde, où flamboient les mille feux de l'enfer qui ont pris possession de cette vie. Vie qui se débat et se révolte. Regard qui se noie dans l'immensité sombre du fluide magique. L'aimant magnétique attire de toute sa puissance cet être tombé à genoux dans l'herbe tapissant le surplomb de la falaise, vertigineuse. Vertige d'une nuit, vertige de la folie. Plus sûrement, plus sournoisement que le mal physique, les souffrances morales anéantissent l'homme. Celui-ci a sombré dans le gouffre escarpé des remords. Il sombre dans l'abîme du cauchemar avec le souvenir d'un doux rêve anéanti qui attise sa flamme secrète, le feu de ses remords. Il n'aspire plus qu'à sombrer dans la gueule béante de la mer Océane. Il n'aspire plus qu'à la délivrance. Délivrance des remords et du désespoir qui déchirent son âme, mordent et meurtrissent cruellement son corps, sans relâche, sans répit. Délivrance, désespoir. Désespoir, délivrance. Ronde martelante des mots, mots qui brûlent et qui blessent. De nouveau un cri qui cette fois se heurte à la nuit, puis la déchire, sans scrupule. Un cri de bête, un hurlement d'animal qui se débat, qui geint après un ultime effort pour se délivrer de ses chaînes. Mais peut-on se délivrer des chaînes du destin? Peut-on rompre le sort, le mauvais sort, qui enchaîne sa proie avec l'adresse d'un braconnier expert dans l'art des pièges? L'homme tombe, ivre de douleur, haletant de souffrance dans l'herbe tendre, temple des grillons qui ne se sont pas tus. Malgré cet appel à l'aide qui n'en était même pas un, aucune clémence, aucun pardon, pas de pitié pour lui. Il le sait, il l'accepte. Il se condamne lui-même plus que ne l'aurait jamais fait un autre. Il échappe à la justice des hommes. Sa propre justice le broie. Le vent se lève. Les esquisses de nuages passent et voilent dame la lune. Le vent, souverain des cieux, cache les sanglots de l'être fier et sauvage qui expie ses fautes, qui pleure tel un enfant. Le vent, dans sa bonté, l'a pris en pitié et l'enveloppe d'un souffle apaisant, aidé par la voix de l'air. Mais est-ce vraiment la voix de l'air? Les sanglots, torrents dévalant les méandres de l'âme, surgissent des contorsions de l'esprit, emportent sur leur passage les plus insupportables des pensées. Les sanglots sont les torrents du malheur annonçant l'arc-en-ciel après l'orage. Momentanément, car les sanglots sont le baume du cœur mais n'apportent pas la guérison. Égaré et épuisé, l'homme s'endort en murmurant un mot, un prénom peut-être. Le sommeil le submerge malgré lui. Enfin, le repos, l'engourdissement de la conscience,
sa plus impitoyable ennemie, amazone de l'ombre. Sommeil lourd, profond, sans rêve, bercé par les grillons et le vent. L'humidité de l'air calme, son sang qui bouillonne. L'homme repose. Pour seule couverture, la nuit. Pour seul matelas, la falaise contre laquelle l'océan s'élance avec fracas, imperturbablement. La nuit s'écoule, suave, sereine et aveugle, car rien ne saurait transgresser la plus fondamentale des lois de la nature. La nuit, voile de soie obscure et précieuse, éternel recommencement, plaisir des âmes simples, mystère des penseurs et crainte des faibles, la nuit, fille des ténèbres, poursuit son lent cheminement. Au-delà des misères de ce monde, au-delà des plaintes et des prières, elle caresse de son doux souffle le sommeil de ses sujets. Elle règne en maîtresse encore pour quelques heures, heures qui s'amenuisent et deviennent des minutes. Déjà le vent se calme, emportant dans sa course le dernier écho du chant des grillons, qui succombe enfin au rythme inévitable de la vie. Les minutes s'amenuisent et deviennent des secondes. Comme à son habitude, la nuit livre pour la forme et sans rancune un dernier combat, certaine de l'issue car tout a son heure. Combat qui n'est en fait qu'un jeu, où la nuit évanescente, alanguie et docile, s'offre enfin ou déjà aux premières et timides lueurs du soleil. Jeu rituel et anodin où le soleil embrase les cieux de toute sa splendeur, tout là-bas, à l'horizon. Ici, doucement, la nuit s'efface pour laisser place libre à sa sœur l'aube, pour un court instant suspendu entre obscurité et clarté. Jour ou nuit, qu'importe, la vie déferlante qu'est l'océan poursuit inlassablement son mouvement au rythme des marées. L'air léger du matin embaume des tendres senteurs des plantes de saison sur lesquelles perle la rosée scintillante, pareille à de petites perles de cristal précieux appelées à disparaître sous les feux du soleil. Une masse sombre, inhabituelle en ces heures et en ces lieux, trouble la douce quiétude et plénitude de cette nature, mère porteuse de vie et de mort. Aucun mouvement perceptible n'anime cette masse, silhouette de l'être nocturne gisant au sol. Pourtant, l'homme est éveillé. Les yeux ouverts, le regard brûlant et fiévreux, les traits empreints de terreur et de dégoût, il semble offert en pâture à quelques étranges et invisibles divinités vengeresses. Il attend, parfaitement immobile. Il sent la vie renaître autour de lui. Lui attend la mort. La mort, elle ne vient pas. Elle le dédaigne. Seule la folie prend racine en lui, emplit son être, son esprit. Aucune fuite possible. La mort même le délaisse. La folie prend possession de son nouveau domaine avec habileté. Folie ou chagrin et honte insurmontable. Simplement folie du chagrin, du dégoût de lui-même, de la honte. Il attendait la mort. Il l'appelle maintenant, doucement, suppliant. Cette punition, non, une délivrance qu'il espère, une faveur. Mais il n'a pas droit à la nuit éternelle, à cet ultime et triste bonheur. Les ténèbres de sa vie future l'assaillent. Le souvenir de sa monstruosité, de sa cruauté, de son aveuglement le terrorise, même s'il sait n'avoir été qu'un instrument, un jouet, dont on manipulait la volonté et les sentiments. Il a perdu son identité, son bien. Non, perdu sa vie, sa passion, son âme. Pour expier, il est condamné à vivre, vivre sans espoir de retour. Au bout de sa peine, aucune rédemption possible. L'homme gémit et serre les poings. Il se retourne brusquement sur le dos, les yeux hagards, rivés au ciel bleu taché çà et là de petits nuages blancs. Il attend, toujours, désespérément. Tout à coup, sa silhouette sombre et imposante se redresse. La folie est désormais bien ancrée en lui et distille ses subtils poisons. Il crie encore et encore « Non, non !» comme pour faire fuir quelque démon caché, pour rejeter au loin un danger imminent, une ombre menaçante, pour démentir une vérité qui l'accable au-delà du possible, pour fuir le néant.
Le néant de sa nouvelle vie que lui impose une justice? Pas celle des hommes. Alors, peut-être celle de sa victime? Non. Certainement une justice divine, démoniaque, peut-être. Il crie à en perdre la voix, le souffle, la vie. La folie, les remords, le terrasse. Il tombe inconscient dans les affres brûlants du délire. Seul allongé dans l'herbe sur le surplomb d'une vertigineuse falaise, seul avec lui-même, seul avec ses démons. Clarissandre, 1986.